Suurte raskuste tõstmisel on alati kõrgendatud vigastuste risk. Nüüd, mida meie saame teha õige tehnikaga, on see, et me saame seda riski vähendada. Esimene nõuanne, mis üldse oleks, et enne kui midagi tõstma hakata, on tutvuda selle ümbruskonnaga. Kus me midagi tõstma hakkame? Kas on mingid takistusi, trepiastmeid, kuhu võiks komistada ja samuti, mida me tõstame? Kui asi ikka on väga raske, siis veendus üksi ei tõsta. Teine asi on see, et kui tõstma hakata, siis peaks alustama maast madalast, et sättida jalad puusadest veidi laia mark seisuga, varbad kergelt välja ja käed oleksid jalgades sees pool. Saaksime sellest esemest tugeva haarde. Nüüd kui me liigume tõstmise juurde, siis oluline on see, et me istuksime alla kükki ja tõstaksime nii-öelda jalgadega, mitte seljaga. Et kasutaksime keha võimalikult palju ära. Kui asi on meil üles tõstetud, siis me peaksime seda hoidma võimalikult keha ligidale. Et see tagab selle, et keskkohale avaldub väiksem jõuvõlg ja selle võrra on vigastust oht seljale just väiksem. Samas nüüd, kui me see asi on käes keha ligidal, me hakkame sellega manööverdama, siis oluline on see, et me väldiksime pööret keskkohast, vaid keha oleks jäik ning me pööraksime jalgadega astuksime. Üks oluline asja on siis veel ka see, et veendud sai tõsta raskust liiga kõrgele, ehk siis õlajoonest kõrgemale. See samuti paneb seljale liiga suure koormuse, on mõistlikult, et enda ligidal all pool hoida. Kuus lihtsalt nõuannet. Pane paika strateegia, mida tõstad, kus tõstad. Number 2, hea algasend, puusadest laiem hark ja kindel haare. Number 3, hoia raskus keha ligidal. Number 4, väldi raskuse tõstmist õlajoonest kõrgemale. Number 5, veendu, et sa ei soorita pöördeid keha keskkohast. Ja number 6, veendu, et sa tõstad just jalgadega, mitte seljaga.